Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Mari muslimenu, ke na xa mari me Bakari Jaxate Mankanŋe, nan bugu gelli Alla faren debe ke di kisiro nema kamma Al Madina Al Munawwara. Ken dangi halle o na mundono mari mun ɲankandi ti hakra yankandi bicinne ay. Ken ni mani a sasa ko a sugatu moxo be dina ŋa a su a me soxi soxonde ŋa bo, a killu ŋa gabo, a kutande na mankanŋe gabo. Na toxo Alla fare kisoro nema ga kamma a ga ɲi fatini. A ma fati na toxo a ma dina kada wala walo da ko a ga ra kunu Qur'ana noxon moxo be ti: "Al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati." An da ŋari a kisoro nema ga kamma. Donc, o ga na jatella ke waxati di, hi gore go maxa, hi gore go maxa société ke waxati a ke ŋa ni, an ga sere gabe su ŋa li, i wa dina ɲaana, mais i kanna soro ɲa, i gunu kanna soro ŋa, i gunu xa yagunu soro ŋa. Bon, ken ni hiya ya gemte ti, hadamare ma ɲagunu mani, ma yagu sore, an ɲimme wata ŋa killi sire ɲa kamma bane, ma yagu, an ga sere gonu ŋa li, i wa munde i ni sinki ɲe na, i na gabondi, i wa yagunu soro ŋa, i wa tini, a ŋa na gabondi, i wa tini ni kunda, ni kunda, ni kunda. Soron digamen ŋa ra, ma soron digamen terinka, daga ra Alla faren kille kisoro nema ga kamma, an na ŋa ra, bo an ga soro yugo ŋa li, yaxaro mari ɲaxaro yugo ŋa ra, gurmusullo nena liŋi da, ti wa yagunu soro ŋa, yugonu mi manu mi décourager ndini. La, xa ma kanu soroyi, xa ma kanu soro, Alla kille ke xonni xa da raga, xa toki do Alla faren ki, mbate kisoro nema kamma. Kote ga Alla faren kisoro nema kamma, ga ɲi salle ŋa, ruti salle ŋa, a di halle ha, sahabanu ɲimmi da yaxu ŋa ra yaxun dumbu. I ti Alla faren da ti, a ta ɲaxa ŋa dumbu moxo be, a ɲi ni digame wa maxa ŋa xa kono da. A ti ŋa ɲamar ti Allan kanne ŋa, ŋa ɲamar ti Allan kanne ŋa. A ti sere be ga na biren ke halle, sere, parce que Alla fare harin fati. A ti sere be ga na biren ke halle, ta harini soxi soxi gabe ŋa ra dinandi. A ti me xa tokki do Alla fare, xa tokki do nke kille ke batte, a do Alla ga ra ɲamar ti kille be. An na ŋa ra, Alla faren da ko, ewa hadise tanadi, ti, ewa, ke dina tarin taxandi 70 taxandiranu sikki. Mais 70 taxandiranu ku sikki su, 70 taxandiranu hille a yimbe ni bane an kisinta, ke taxandira bane an kisin. Kan taxandiranu ke ŋa, Alla faren kiso nema kamma, ti sere be ŋa tokki ke sunna ke, a ri sahabanu ŋa sunna be kamma. Bi maana sere be ŋa tokki ke rangi kille, a ri Alla faren kille be kamma. Subhanallah, yo mari magana ke hayre. Banga soro gunu ŋa li wa yagunu na Alla faren cunna na bangandi. Ma ken dangi halle gadi soro beni wa tokkindo kafirun, wa kafirun cunna ɲaana. An ga soro gunu ŋa li wa soro gunu foto loni yiramu, an ta munde ŋa toxoni gonu konno. An ga soro gunu, wa soro gunu foto loni yiramu, e do ku ŋa yalana. Xa an ga na Alla faren digamen kotena ti, ken sunna ɲa, sunna ɲa, sunna ɲa. Sunna ɲa. Sere be jogi dan batte, Alla fare kisoro ne wa kamma. Makka kafirun, i da katu, i da jogi dan batte. Alla fare a di le ɲaxare ɲaxu, a di bugandi dan ken be batte. A tampiru dina ke sankinde ŋa dan ken batte. Sahabanun kara, pour que dina ken kiɲan ke ŋa. Digan bane ga na kunu i gonu na tena sunna ɲan, sunna ɲan. Sahabanu i ɲi, sahabanu ɲi wurunu katu gollu yugo nanti sunna ɲan. Xa lenki lenki o ku wurunu baka gollu yugo nanti ken sunna ŋa. Donc ken hiyayi an ga ɲeŋen honne. O mari mu kita ke, inshallah, solution be goni ga ke. O n cayi kati Alla faren killen ŋa, o n cayi kati Alla faren killen ŋa. Kutanne gabe kiro dina ke o na ken ŋa ra. Alla mira ko Qur'ana ke: "Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul." Alla ra ken ɲa ko, o ga na me soxi hibe dina ke kamma ta, Qur'an cayi kati Alla faren cunna ŋa, Alla faren padise ŋa na ken ŋa, o ro n cayi kati Alla kitabe ke. Bo soxi soxi dina ni hiyani an ga ɲaŋenten ni. Hiyani an ga ɲaŋenten moxo siri, inshallah, ke yani kita ko waxati tanayi, ke na mari Bakari Jaxate Mankayi. Watna, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.